Maihaurodagi leizaraklaba Khongjom Parba Panthoibi Thangyai Nongthang Leima Lai Harauba amadi Leimaren Seisakna Chingba Sing Ngasidi Sitharakpagi Phibam amada leibagum tawri Nongchup lomgi Seisak Saihek kaya lakiba asina achoba saitheng ama pirabasu art form asida mai on sinduna malemda masak tangnaba artist kaya ama thoraktabadi nate makhoi sing asigi marakta nupi artist kaya thorakpa asina tonganba masak ama saponglakli hiramasigi matangda TOMTV gi paudam ama Singda Sati Aikhoigi ariba art form Singda Nupi Artiste Singna Saruk Yabagi Chang Yamna Nemlamba Adu Ngasidi Nupi Artiste Kaya Thoraktuna art form Singasi Yokhatpada Chawna Mating Panglakli Nupi Artiste Singi Marakta Pena Khongduna SEISHAKPI Kaya Thorakpa Sisu art form Asigi Top Masak Amani Aki sisina pena maru somna pena jaijing maru sina imagi masak tae jaijing sina ipagi masak tae Nupi na yaba yada ba haiba makhan se myam leibani na ado oza na kai gi yada ni na hai aduna ai che lui taraga di oza ai pena khongbaje ai yam haininge pena khongbaje tambiyo hairaga dudagi makha ta adum ai pena tambagi keno sida changchenjare Pena Khonglaga isai sakpa artist kaya yening kol Manipur Saidam Sang Takhelna Leptana Thoklakle Maihaurodagi hauna pena haibasi nupa singna khongnabani adubu haujikti nupi singsu yamna pamna khongnarakle Masina Malem gi miyamda pena gi top anoba masak ama utpangamlakli Pambu pamjaraga di jangaga khoina lamjida chumna chapirakanda khoigi malem je sak takpada phajaba kaino achauba thodang lohhaningi aduna mayamju nupi macha jing leidana ko khoi masana pamjaraga namhalaga thambi bai muhutta ta holle harakanda malem je sak takpada charu ya hanjani haijani Singkap lol Khongjom Parba Leimarel Seisak Nongthang Leima amadi Panthoibi Thangyai na chingba folk isai sing nupi artist singna masana pena khonglaga saksarakpa sina art form asida nauna khongda ningba kayada anoba inod amasu chawna pidaba nate pena se mu khongdoine pena khongai marak aina pena gi maron je lolinga dai isai je kawdoine bam isai je kawraga pena se mu khongle hodoine isai mu sakhidoine pena je amu khongba ngam oidoine ba adugi chasanaba hotnabada de yam awabam de ogi Nichat Sajat Wangang Sangang Pumnamak Smaina Isai Khak Tamgani Haiba Nataba Art Kilam da Sanga Adi Nichat Sajat Bebar Phaba Sise Nasu Loi Pumnamak Haibi Laigi Oiba Thabaksing Da Sizinaba pena si nupi artist singna khonglaga isai saksaba sida tongan ba wakhalol kaya thamnarabasu Laigi thoram Nataba Atopa performance pibadadi akaiba karisu leite haina Penaga sagu nariba nupi artist singi thamoi da faunari si nupi na su khongba yaeba akhoi na nupa na khongna bagi penado ga akhoi nupi na khongno be khara khaji ozana sembi sabi be khara khaji khena ba thambi hai tare ko aduduna masi akhoi na hai khongjar pa matam da su moina dum haye nupi na pena khongji yaningde sidi instrument amane kai gi khongba yaningjino ai de dum khongani adubu maru oina ritual gi thabak tarok pa matam da hai tare lai gi thabak thoram tarok pa matam da di aina khongbi traga loire nupi na khongba yade mafam du da di aduna adugi timing do yora kanda di ai khongjate adubu as a performance piba matam da di pena se season ba yai haina ina khanjai Aikhoigi oiba narrative art form asi fibam amada lairurabani adubu ngasidi anoba oja anoba artist kaya thoraktuna sitharuraba art form asi malem gi miyamda nauna amuk masak tak pangamlakle khoi tongan ba laibak singda uchaning ba adegi moigi leizari ba duga khoi gi leizari ba siga khoi khangmin na ba adum bagi wakhal nda jangjarak pani sikap lon de khongjom parba leire soka degi nongthang leima seisak leimren seisak degi panthoibi thangyai sikata ai khara khangja ba sikata haijar Masana pena khonglaga folk SEISHAKPI nupi artist kaya thorakpa si anoba ama oibedana tana folk music yokhatpada achauba saruk yarakpani haina loba yai makhoi bungasigi mirolna yokhatpa yamna mathau tai kanda yam lai badi oide ado hoi tambadi hogalakpa dadi ngaijari ado
ꯈꯣꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯄꯦꯅꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯩꯖꯤꯡꯗꯪ ꯊꯥꯔ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯖꯔꯦꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯌꯦꯅꯤꯡꯀꯣꯜꯅ ꯑꯗꯨꯝꯂꯕ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯠ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯥꯔꯠ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯌꯦꯅꯤꯡꯀꯣꯜꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯠ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯃꯦꯟ ꯑꯅꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔ ꯈꯥꯒꯣꯄꯝ ꯇꯥꯏꯝꯁ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯈꯦꯜ